ka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tsani asyaraha salamon wa aqalluhu assalamualaikum. Au aksuhu, alaikumussalam. Lita'addiyatihi ma'na ma qablahu. Oh, lita'diyatihi ma'na ma qablahu. Lakinnahu makruhun. Wa hadza min ziyadati. Fala yajzi'u nahu salamun alaikum li'adami wurudihi, bal huwa mubtilun in ta'ammada. Ka. Bermula yang ke-12-nya rukun sembahyang itu salam. Karena hadis yang meriwayat oleh Muslim, matannya hadis, "Tahrimuha takbiru wa tahliluha at-taslimu." Bermula tahrimnya sembahyang itu takbir, dan bermula tahlilnya sembahyang itu taslim. Yang mendinding sesuatu yang dibolehkan sebelum sembahyang adalah takbir. Yang mencegah, yang membatasi sesuatu yang boleh sebelum sembahyang, takbir. Dan yang membolehkan kembali barang sebelum, itu salam. Yang maksud dengan tahlil. Menghalalkan sesuatu yang sebelum sembahyang dibolehkan dengan melaksanakan, mengucapkan rukun ke-12, yaitu salam. Ka. Dan bermula sekurang-kurang lafaz salam itu assalamualaikum. Atau akasnya assalamualaikum. Artinya akas, alaikumsalam. Alaikumussalam. Pakon alaikumussalam nyan sah dan terhitung sebagai sikureueng-kureueng saleuem? Karena tertunainya alaikumussalam akan makna ma qablah, itu makna sebelumnya. Cuma leubeh takhsis takheun alaikumsalam daripada salamualaikum. Ya. Tetapinya itu makruh karena mukhalafah warid. Apabila yang sesuai ngon warid, assalamualaikum. Dan mukhalafah warid, han bateue sembahyang tetapi makruh. Pakon teuma sah? Karena teutunai makna sebagaimana ditunai oleh makna assalamualaikum. Nah. Ka. Wa hadza min ziyadati, bermula ini akas itu bagian daripada ziyadah lôn, kheun Zakaria Ansari. Di akasnya menurut versi Zakaria Ansari sah. Sembahyang alaikumussalam karena teutunai makna sebagaimana ditunai oleh assalamualaikum. Tapi tabaca mata mihot hana. Sikureueng-kureueng salam, assalamualaikum sagai. Nah, meunan. Ka. Fala yajzi'u nahu salamun alaikum. Maka tidak meumada, tidak sahlah seumpama salamunalaikum. Karena hana waridnya salamunalaikum. Atau salami alaikum, atau salamullahi alaikum, atau alaikassalam, atau alaikumassalam. Nyan hana sah. Pakon? Alasan adam warid. Hana geupeubuet oleh Rasul dan hana geupeubuet oleh sahabat dan oleh ulama khalaf, yaitu tabi'in dan tabi'it tabi'in. Di asar sahabat hana, asar tabi'in hana, bak Rasulullah hana neukheun lé Rasulullah, "Salamun alaikum." Maka, ya, hana saban ngon assalamualaikum atau alaikumussalam. Alaikumussalam meumada karena teutunai makna. Tapi makna nyang itunai oleh nakirah nyoe han teutunai. Salamun han itunai makna assalamu. Ya, nyan meunurot lahé Abah Zakaria Ansari. Sehingga hana sah. Masalah alaikumussalam, ketika hana lam tanwin kan, itu barunya hana sah. Kiban? Waalaikumsalam. Nyan kan min ziyadati keu Zakaria tadi. Ya. Lam tanwin kan hana. Bukan hana sah. Kon hana sah. Nyan berarti menurut versi Zakaria sah lagée nyan, maka geutamah. Haba Imam Nawawi kon hana sah. Imuphom keu sah karena tujuan saleuem teutunai makna dipakai nyang warid. Hana teuseubut. Ya. Jadi, dan Nawawi dan nyang jeuet cit, cuma hana geupeugah. Ka itamong. Ah, mana? Ka. Bahkan nyan, bahkan dianya kheun salamun alaikum mubthil li shalah in ta'ammada, jeuet keu bateue seumbahyang. Jika disengaja kheun salamun alaikum, nyan jeuet keu mubthil seumbahyang. Nyoe saleuem kon seumayang, nyan hom. Nyoe saleuem seumayang teutap beurlaku di ateueh nyang warid. Nyang warid, assalamualaikum. Alaikumsalam hana warid, tapi teutunai makna warid. Ya, meunan. Ka. Meunyoe kheun salamun alaikum sengaja bateue seumayang. Masalah in ta'ammada di dalam dia berikut. Ya. In ta'ammada wa khataba. Tamah surah. Sengaja dan diiradah khitab. Dan lahé faedah deungon kon ureuëng jahé makdzur. Adapun ureuëng jahé makdzur nyan sah. Nyoe ureuëng jahé makdzur sah. Jahé hana pat meurunoe. Wa khataba, arti tamah surah. Sengaja diucap salamun alaikum bateue seumayang. Atau sengaja dikasat khitab. Ha, kasat khitab keu ureuëng teuteuntu. Nyan bateue cit seumayang. Kasat khitab beda ngon kasat pih saleuem. Nyoe beubeda. Dikasat pih saleuem keu ureuëng uneuen, keu ureuëng wie, keu ureuëng ikeue, likot. Nyoe beda. Tapi kasat khitab muayyan, nyoe nyang kon Allah dan Rasul hanjeuet lam seumayang. Sabab khitab lam seumayang khusus khitab Allah dan khitab Rasulullah. Meunyoe keu mukmin nyan kon khitab. Ha, seucara umum meudeh jeuet. Ya, nyang khitab hanjeuet. Nyoe keu Rasul, "Assalamu alaika ayyuhan nabi," nyang keu Rasul jeuet. Ya. Ka. Wa akmaluhu assalamu alaikum warahmatullah. Marataini yaminan. Famarratan. Ha, marratan shimalan. Ha. Seuseumpurna-seumpurnanya saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan ka seumpurna. Ha, dua kali, nisbah kanan, maka satu kali, satu kali nisbah kiri. Ha. Meunyoe tapitan lam keuadaan seorang yang berpaling padanya kali itu, sehingga dilihat ia akan pipinya yang kanan pada pertama, dan dilihat akan pipinya yang kiri pada yang kedua. Nyoe, nyoe, nyoe beudeuh. Ha. Ha, seolah-olah beudeuh tangieng mieng nyoe. Ha. Katbi. Ha. Nyang di nan sunat berpaling. Kalau pun hana taberpaling, sembahyang sah. Ha. Ka. Ka. Karena ikut Rasulullah, pada demikian sunat berpaling dan dua kali dengan kalimat "Assalamualaikum warahmatullah" yang meriwayat akan buet Rasul oleh Ibnu Hibban dan lainnya Ibnu Hibban. Wa yabtadi'u salama fihima mutawajjihal kiblati, kiblata. Dan dimulai ia akan saleuem pada keduanya. Dua boh saleuem, keadaan seorang itu yang mutawajjihal kiblati, akan yang menghadap kiblat. Watée mulai dari keu kiblat, takheun assalamu sampai habéh kum bak habéh paléng. Nyan, assalamualaikum warahmatullah. Nah, meunan. Habéh paléng, habéh saleuem. Inan teumpat. Nah. Ka. Dan ipeuhabéh ia beserta sempurna iltifat. Inan sunat ipeuhabéh. Nah. Habéh paléng, habéh saleuem. Takheun beumeusigoe, "Assalamualaikum warahmatullah," atau "Assalamualaikum warahmatullah," baru paléng. Nyoe mulai kheun, mulai keureuja sehingga habéh paléng, habéh kheun. Kheun habéh kheun baru paléng. Ha, berarti meusigoe ju. Meusigoe. Meusigoe ngon jak. Habéh kheun, habéh paléng. Man meunyoe bak seumayang-mayang, ku tamah wabarakatuh atau warahmatullah? Jih laén masalah. Meunyoe bak seumayang, nyan akal. Assalamualaikum warahmatullah, akal. Ya, akmal wabarakatuh. Akmal wabarakatuh. Bak meunyoe inoe ka hana sunat, wa tamah wabarakatuh. Wabarakatuh lam seumayang nyang kon jeunazah hana sunat. Maka tidak disunatkan leubeh tamah wabarakatuh, walau warid daripada sebagian tarik-tarik hadis. Nah, tarik yang menyatakan wabarakatuh. Tamah wabarakatuh, tapi bab-bab nyoe hana warid. Nah, bukan hana sunat. Nah, walaupun na terdapat uddatil warid padum-padum bilangan tarik hadis yang menyatakan sunat tamah wabarakatuh. Kah. Nawiyan salama ala manil tafata ilaihi. Nah. Keadaan seorang itu yang niat akan memberi salam di atas si man yang berpalinglah dia seorang kepadanya man. Berpaling tanyoe keupada ureuëng nyan, woe ho uneun. Taniet tabi saleuem keu ureuëng uneun. Maka jeuet niet teubiet lam seumayang hana syarat. Tapi sunat lam saleuem taniet tabi saleuem keu ureuëng nyang blah uneun geutanyoe. Ha. Blah keue, blah uneun. Ha. Pane man nyan? Minal malaikat, min malaikatin wa mu'mini insan, mu'minai insanin wa jinnin. Meunyoe sidroe teuh pane teuma ureuëng rot uneun. Geubayan teuk, ureuëng uneuen teumasok malaikat. Ureuëng uneuen teumasok na ureuëng mukmin dan teumasok na jén mukmin. Ha. Ditaniet, oh, sidroe teuh. Ha. Ya, assalamualaikum warahmatullah, taniet lôn bi saleuem keu malaikat dan keu jén Islam. Ya, beuna. Ha. Ya. Beserta niet tahalul. Oh, teukeubie nyoe sebagai tahalul, lagée taharum dan niet taharum. Tapi sunat nyan. Bukan wajéb. Niet keuteubiet, niet tahalul nyan hana wajéb. Sira taniet bi saleuem dan tahalul, berarti bandua boh nyan sunat niet. Nah. Falau nawa bihi mujarradas salam au rad min ghairi mulahazati tahallul lam yakfi bihi liwujubi syarih. Nah. Meukaji kalau iniet deungon tasbih akan seumata-mata saleuem, nyoe keu saleuem, hana ka that keu ureuëng blaih uneuen. Atawa niet jaweueb daripada hana kalon keupada tahalul. Nyan hana meumada deungon nyan, pakon kareuna wujud sarih. Na muphom na? Niet tahalul hana wajéb lam saleuem. Niet teubiet lam seumayang hana wajéb lam saleuem. Asai bék taniet keu kon saleuem seumayang nyang sagai, nyan nyang syarat. Nah, tasaleuem keu uneuen taniet keu teubiet lam seumayang hana sunat. Ta-itlak hana niet sapeue hana masalah. Tapi meunyoe ka taniet, nyan payah beuna bék hi kon lam seumayang, nyan payah beuna syarat. Nyan nyang na peugah. Makna jih, miseue taniet bi saleuem mantong-mantong. Bi saleuem gob. Hana niet teubiet lam seumayang. Nyan ka beureumasalah, ka bateue seumayang, bukan ka sarif. Nampak? Nyan ka beureupaléng lam seumayang nyan. Seumeuntara nyoe teungoh taseumayang ka tabi saleuem keu gob. Atawa taniet saleuem tu jaweueb saleuem gob nanti. Gob ibi saleuem wie ka tajaweueb ngon uneuen tanyoe bunoe. Takasan trok rat saleuem gob. Hana ka sah tahalul, nyan ka wujud sarif, nyan ka jeuet beureumasalah. Jadi, sah, ya, seumayang ngon hana niet lam saleuem, bék na nyang beureupaléng keu kon saleuem seumayang. Ya, meunan phon. Tapi, meunyoe ka na seubab nyang beureupaléng keu kon saleuem seumayang, nyan ka payah niet teubiet. Hai na taniet laén, niet jaweueb saleuem gob, tanyoe teungoh seumayang. Nyan ka musti niet tahalul. Nyan nyang na geusabét, jadi ka na wujud sarif. Hana meumada saleuem nyan kareuna wujud sarif, kadang tamulahazah rat saleuem atau seumata-mata saleuem mantong keu ureuëng laén. Maka bandua beuna meunyoe ka taniet bi saleuem keu ureuëng laén, beuna niet teubiet. Nyang sunat. Meunyoe ta-itlak, "Assalamualaikum," saleuem seumayang udah, hana masalah. Nah. Ka. Nyang taniet teubiet nyan bak saleuem nyang phon, bak saleuem keudua? Saleuem peurtama. Phon tiga tu dia tanya. Kadang-kadang awai. Oh, meunyoe awai niet teubiet ka bateue seumayang. Nyang keu nyan, nyoe keu nyoe masalah meunurot Nawawi hana wajéb. Sukar. Takhawatirkan bak iktiran nyan hana jitu'oh lé ureuëng. Teuma ka lheueh takeubi dan niet, hana kira lé ka lheueh teubiet. Ya. Maka pada ketika itu adalah ini itu mustasna daripada hana wajéb niet teubiet. Niet teubiet lam seumayang hana wajéb. Artinya maka Beurmula mahal meumada saleuem kutika itlak, lalée daripada tahallul dan adamnya tahallul itu hana sarif. Itu ma lam yakun sarif. Barang yang tidak didapatkan akan sarif. Tasaleuem seumayang hana taniet sapeue, hana masalah. Tapi meunyoe ka taniet bi saleuem keu gob, nyan payah niet teubiet. Sebab ka na sarif. Ya. Karena nyang berpaling bahwa geutanyoe nyoe ka ureuëng seumayang, bukti tabi-bi saleuem keu gob keudroe. Nyan, meunyoe hana takheun sapeue, ghafil, lalée bak saleuem nyoe, "Assalamualaikum," nyan hana masalah. Tapi hana wujud sarif nyan. Hana nyang berpaling keu kon saleuem seumayang. Adapun kana suatu nyang berpaling keu kon saleuem seumayang, nyan payah tamah tahallul. Nyan nyang ma'a bunoe surah. Nah. Taniet saleuem keu ureuëng uneuen, atawa taniet tajaweueb saleuem wie ureuëng uneuen. Ya. Nyan ka na sarif, nyan payah niet, serta niet nyan tahallul. Nyoe hana na masalah tahallul nyan. Ya, meunan. Ka. Nyan kait. Niet tahallul, niet teubiet lam seumayang hana wajéb. Deungon catatan, mahal jih tasaleuem kutika itlak. Nyan hana wajéb. Berarti lalée daripada tahallul dan adam tahallul. Ka. Wa illa wajaba, wa illa bak surah ka na sarif wajéb niet tahallul nyan. Ditapeutanggong haba peundapat Imam Nawawi hana wajéb niet teubiet, kon lagée peundapat Abu Syuja'. Nyoe mata takrib, na tamah saboh teuk. Rukon seumayang mata takrib tamah saboh teuk, niet teubiet lam seumayang. Nyan khusus fatwa droe geuh di, apa kheun, Qadhi Husein. Dan nyan mazhab geuh nyan. Mazhab Muqayyad. Niet teubiet lam seumayang. Ka. Oleh peundapat jumhur ulama hana syarat niet teubiet. Nyan pat surah. Kuat peundapat hana syarat niet teubiet. Bak watée tasaleuem nyoe hana nyang sarif keu kon saleuem seumayang. Adapun watée tasaleuem na nyang sarif keu kon saleuem seumayang, nyan wajéb niet. Serta nyang sarif nyan serta niet tahallul. Nyan. Ambo. Meunteuk taniet nyoe lôn bi saleuem gob mantong. Nyan ka payah jampu, sabab tanyoe teungoh seumayang kok bi saleuem keu gob. Berarti kasat bi saleuem keu ureuëng uneuen, hana kasat tahallul. Nyoe bermasalah. Tahallul. Oh, itamong meunoe, ho geupeureuet lé Allah ata geutanyoe. Ya. Sabab i gob Nabi na jaweueb. Ya. Hai meunoe i gob teuh ka Nabi. Ka na jaweueb. Teuma watée ibi saleuem gob keu geutanyoe. Nah, arti makna jih geupeuruntukkan, walau awai geutanyoe jaweueb, saleuem wie kan galau mibi gob. Tapi geuteumpatkan keunan anteuk. Nah. Dan hase pahala sunat geutanyoe ngon niet. Nah. Tujuan saleuem, teujaweueb saleuem atau Ha. Ya. Ya. Tapi na jaweueb. Makna na jaweueb, teuma kifayah ilée jeulaih. Beuna meusidroe, meunyoe hana meusidroe, nyan meudosa mandum. Cuma nyoe tanyoe geuyue kasat. Sabab lé ureuëng nyoe pih payah takaji cit. Apabila lé ureuëng nyang rot uneuen tok sidroe geuh. Dan geuyakin gobnyan saleuem seumayang ibi keu gobnyan. Nyan peue huköm jaweueb, peue sunat, peue wajéb? Geuyakin ureuëng seumayang nyan ibi saleuem keu lôn. Nyan huköm jaweueb, di huköm bi sunat. Nyoe nak peugah ilée manoe? Geutanyoe luwa seumayang tadeungoe saleuem ureuëng seumayang, tanyoe duek-duek inan, "Assalamualaikum," geukheun. Nyang keunan bunoe mukmin, jin dan manusia boh kon ureuëng seumayang, ya. Malaikat kan kon ureuëng seumayang. Meunurot sareh matan lé. Sareh matan teutai dipat uneun taniet bisaleuem keu man iltafata huwa alaih. Ho tapaleng uneun taniet bisaleuem keu ureuëng uneun. Nya. Nyan hana meukaé ureuëng uneun nyoe ureuëng seumayang. Bukti daripada malaikat. Manusia dan jin, nyan hana meukaé ngon ureuëng seumayang. Meunyoe na, atau hana, hana nyang deuh musyahadah, hana deuh taeu, hana, memang hana deuh ureuëng teuh. Nyang jin pasti na. Meunurot lahé matan kitab nyan pasti na jin. Atau malaikat pasti na. Malaikat minimal malaikat Rakib, ha. Na malaikat. Teuma jin, ka hana seumayang jin, na jak peukaru seumayang. Jin Islam, na jak peukaru tanyoe, hana jak meungon-meungon ngon tanyoe seumayang. Ha, jin Islam. Nyan na. Minimal walaupun nyan ka hana deuh, tapi nyang niet tugaih tanyoe. Sunat. Padahai tapaleng keu uneun taniet bisaleuem keu ureuëng nyang tapaleng, keu makhluk nyang tapaleng. Makhluk malaikat na rot uneun. Jin na rot uneun. Nyoe na ureuëng teumasok ureuëng-ureuëng. Ureuëng jin. Kadang-kadang ka awai jih seumayang geutanyoe. Meunoe. Geutanyoe seumayang mugreb, sigoe tui seumayang. Asa ngon mugreb. Cuma ka awai jih seumayang. Hai karab mugreb udah seumayang asa, memang ka awai jih seumayang. Meuteuna na tapi jih taleuem. Mampu bèk taseuleuem seumayang, itu watèe ka awai gob seumayang. Ha. Nyoe ilée saboh masalah. Hana wajéb niet teubiet lam seumayang. Nyan hana wajéb. Pat masalah, pat mahai apabila hana nyang sareh lam saleuem seumayang geutanyoe keu kon saleuem seumayang. Meunyoe na nyang sareh, nyan saleuem seumayang geutanyoe wajéb niet tahallul. Meunyoe geucuntoh inoe, lagèe surah taniet rat saleuem wie ureuëng uneun teuh. Nyan ka hi kon lé ureuëng seumayang, ka ureuëng bi saleuem keu gob. Ureuëng jaweueb saleuem gob. Ya. Meunyoe meunan nyan payah niet tahallul bak saleuem nyan seureuta atau niet jaweueb seureuta tahallul. Nyan. Ka, niet jaweueb seureuta tahallul. Nyan mungken. Di peundapat peugah wajéb hana kalon keunan. Di peundapat peugah hana wajéb, syarat bèk na. Ya, jadi meunoe cara umum kawaéd. Sesuatu yang tidak disyaratkan ta'arud atau ta'ayun, nyan jeuet ta'ayun jeuet. Tapi syarat bèk khata. Idza ta'ayyana wa akhta'a dharra. Hana syarat ta'ayun. Jeuet ta'ayun jeuet. Tapi bèk khata. Meunyoe ta'ayun khata nyan mudarat. Lagèe hana wajéb ta'ayun manyèt. Tata'ayun jeuet. Tapi meunyoe salah, bateue. Hana wajéb ta'ayun imum. Jeuet ta'ayun jeuet. Tapi bèk salah. Nyoe inoe hana syarat niet teubiet. Nyoe hana syarat. Asai bèk taniet keu kon teubiet. Ya, meunan. Niet teubiet hana syarat, asai bèk keu kon. Keu kon teubiet teumasok niet jaweueb saleuem gob. Na boh. Nyan meunyoe ka na nyang sareh, nyan ka wajéb niet tahallul. Ya, nyan ka sareh. Meunoe. Beumuphom ilèe dak hana muphom teumpat niet, beumuphom ilèe hakikat niet. Hakikat niet ngon azmu. Di qasdu syai'in muqtarin. Nyan niet qasdu syai'in lam taqtarin, nyan keu azmu. Kasad sesuatu sebelum masuk lam pekerjaan keu azmu. Azmu nyoe mahiyat daripada qasdu. Mu'arraf daripada kasdu. Ta'rif jih kasdu syai'in. Muqtarinan, kasdu syai'in lam taqtarin. Meunyoe kasdu syai'in muqtarinan, nyan niet. Nyang keu nyan niet, padahai tapeuduek. Nyang teutakheun saleuem meunan. Teungku meusigoe ngon assalamualaikum warahmatullah atau tapi adanya? Nyoe hana musti meusigoe. Nyang penting dalam masa assalamualaikum nyan na niet lagèe takbiratul ihram, beuawai, beumula, beumeu-eu, nyan hana. Pokok jih dari A Allahu hingga Ra akbar beuna. Beuna. Nyan nyang maksud. Nah. Ra akbar, dari A Allahu hingga Ra akbar beuna, beuna niet nyan. Nyoe masalah. Atau nyoe lagèe nyoe, dari assalamualaikum warahmatullah, dari masa nyan na niet. Ka jeuet. Hana musti panyang, meunyoe panyang ka kon niet. Tapeu-eu inoe. Saja dia mulia assalamualaikum, nyan kon niet. Ha. Nyan keumarang tu, ka keumarang ngon niet beda. Ha. Tu até beda. Ka. Nyan masalah. Até wa, nyan akal. Akal. Tatamah assalamualaikum warahmatullah. Nyan kira saboh saleuem nyan. Nyan saleuem. Cuman akal jih dan akmal, ya, tapi jih nyang akmal nyan ka jeuet keu wajéb cit. Pada ketika ka takheun akmal. Nyang takheun akmal ka saleuem. Jadi saleuem, "Assalamualaikum." Nyan akal. "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan akmal. Jadi warahmatullah nyoe peue sunat untuk akmal saleuem. Atau jih watèe lheueh takheun nyang akmal nyan jih roh lam saboh saleuem. Watèe roh lam saboh saleuem aja. Jih. Sabab nyan ka geukira nyan lam saleuem. Nyang saleuem sabab nyan. Ya. Berarti kon assalamu, kon assalamu mantong nyang saleuem. Ya, mana? Assalamualaikum. Ha, mantap, boh. Ya. Ka. Nyan ilèe ka pasti, tataeu ka geuibarat. Nawiya salam ma'a tahallul. Taniet saleuem seureuta tahallul. Artinya geuai sunat mandua. Maka kalau iniet ia akan semata-mata saleuem mantong, atau iniet rot daripada hana kalon keu tahallul, nyan hana meumada saleuem nyan, karena wujud sarih. Nah, alasan jih karena wujud sarih. Ka. Wa hina idzin, dan pada ketika itu adalah, ini itu mustasna daripada pendapat hana wajéb niet teubiet. Hana wajéb niet teubiet lam seumayang, keucuali barô wajéb meunyoe ka taniet lam saleuem nyan keu sesuatu nyang sarih daripada saleuem. Nyan ka wajéb. Nyan mustasna. Niet teubiet lam seumayang hana wajéb, nyan saboh masalah. Keucuali ka taniet bi saleuem keu gob, nyan ka payah niet teubiet. Keucuali ka taniet rot saleuem gob, nyan ka payah niet teubiet seureuta rot. Tapi meunyoe itlak aju mantong, lalée di assalamualaikum, nyan hana sapeue pih. Keu gob hana taniet, nyan hana tuwah niet teubiet. Berarti makna-makna hana tuwah niet teubiet lam seumayang pat surah, bak ureuëng nyang geuitlak saleuem. Peue itlak saleuem, nyoe saleuem seumayang. Nyan meunan. Nyan hana tuwah niet teubiet. Nyan nyang deuh. Ha. Ka. Wa illa wajaba, wa illa ka wujud sarih, ka tinggai. Maka beumula mahal meumada saleuem kutika itlak, arti lalée daripada tahallul dan adam tahallul. Ma lam yakun sarih, selama tidak ada sarih. Surah hana wajéb niet, dia tak. Peue keu tahallul, peue kon tahallul, nyan ka sah saleuem seumayang. Tapi bak na keu kon tahallul, keu jaweueb saleuem gob, nyan kan ka kon tahallul. Nyoe nyang ka payah jampu ngon tahallul. Nyan meunan. Di ka Ka geutakhsis dari umum makna hana wajéb neuteubiet. Kah. Wa illa wajabat niyatut tahallul. Wa illa bak surah kana sarif, ya wajéb niet tahallul. Wastusykilah. Ai qaulihi. Dimuskilkan akan kheun Nawawi nawiya salam bi annahu la ma'na li niyati. Li annahu sarihun li wujudil khitabi. Bunoe beuna niet, teuh tasaleuem nyan beuna taniet bisaleuem keu gob, keu ureuëng nan, ureuëng nyang beupaleng keunan. Padahai nyan hana peureulée, pakon? Kareuna teuh takhitab lagée haba Tuhan bunoe kana niet keu ureuëng nyan alaikum nyan. Tapi alaikum kan jeuet keu meunoe. Tanyoe na ureuëng uneuen kan keu ureuëng uneuen nyan, keu malaikat ka jeuet cit. Walaupun kon ureuëng uneuen nyan. Nyan ka geusoai lé. Nyan. Beumula nyang sareh itu hana hajat. Wa ujiba. Nyan, dijawabkan dengan bahwa sungguh tahallul daripada seumayang, itu aridu. Tahallul pada seumayang itu aridnya seumayang. Sifeutnya tahallul. Maka meuhajat beugini, pakon? Karena wujud sarif. Jadi, tahallul daripada sembahyang itu aridnya tahallul. Nah, na sifeut tahallul, na beupaleng tahallul. Maka meuhajat beugini, pakon? Karena wujud sarif. Dan wujud ma'arid. Ma'arid na, ma'arid dimaksud untuk saleuem seumayang na, keu kon na. Meunyoe tahallul nyan maksud. Meunyoe bi saleuem keu gob nyan kon maksud. Meunyoe kana bi saleuem keu gob, beuna ma'arid. Arti beuna sarif dan ma'arid. Deungon seubalek, i luwa seumayang. I luwa seumayang na tuan niet nyang bi saleuem keu ureuëng nyan. Nah, nyan hana pakon i luwa seumayang. Karena ngon diri khitab i kai kandong, kai kandong niet. Nah. Kah. Nyoe saleuem luwa seumayang diri khitab nyan kai kandong niet. Maka hana hajat beugini. Adapun dalam seumayang, maka keadaannya itu wajib. Pakon? Karena khuruj daripada seumayang itu sarif. Teubiet lam seumayang nyoe, nyoe sarif. Salah saboh daripada nyang dipaleng keu musti beuna niet pada keutika ka meusyarikat ngon suatu nyang sarif laén keu kon takeubi seumayang. Nah. Kah. Wa ujiba aidan, dijaweueb pula deungon bahwa teungku mahai niet man iltafata ilaihi min malaika. Nah, sabab mahai niet kheun meutaneh, timal ni berpaling kepadanya pada malaikat hingga akhé. Nyang inan nyang itu tidak isyaratkan akan niet saleuem, alladzi huwa ruknu. Nah, untuk bi saleuem keu malaikat, keu ureuëng rot uneuen, keu jin, nyan ka hana suah, hana musti rukon seumayang hari. Ya. Tapi pakon saleuem nyoe jeuet keu rukon seumayang, dalam rukon nyan niet, nyan inan teujadi sarif. Ka. Nyan cara jaweueb geupeugah lé meutaneh. Ka. Nah, nyoe bak nyang kasô peue? Kasô watée taniet, watée tatakeubi niet saleuem ala maltafata ilaihi. Ka. Di tingkat jih, meunyoe na nyang sarif, wajéb niet teubiet. Meunyoe hana nyang sarif, nyan hana sapeue, hana peue-peue. Berarti peundapat nyang peugah hana wajéb niet teubiet, nyan apabila hana sarif. Nah, meunan jih pula. Ka. Ho lom. Nah. Wa yanwil ma'mumu radda ala man sallama alaihi. Nyoe ka tinggai. Ya. Artinya, yanwihi bi marratil yamini ala man an yamini, wa bi marrati yasari ala man an yasari. Arti diniet deungon kali uneuen di ateueh ureuëng nyang dari uneuen. Ha. Ateueh siman nyang rot uneuen. Dan kali wie niet ateueh siman bi saleuem ateueh siman nyang rot wie. Ha. Wa yanwi ala man khalfahu wa amamahu bi ayyihima syaa. Dan diniet ia saleuem keu ureuëng keue dan likot deungon seurimana saleuem keuduanya dikeundak. Nyoe keu ureuëng ikeue deungon saleuem teuh taniet. Keu ureuëng likot deungon saleuem teuh taniet. Nyan jeuet ngon barangkali. Jeuet ngon saleuem peurtama, jeuet ngon saleuem keudua, untuk kasat bi lé. Ha, masalah kasat jaweueb laén lom masalah. Ha. Ka. Ha. Di deungon seurimana saleuem. Cuma beurmula nyang peurtama itu aula. Tajak taniet bi saleuem keu ureuëng ikeue ngon likot, sigoe ngon saleuem uneuen, nyan aula. Ha, sigoe ngon saleuem ureuëng uneuen, nyan aula. Ka. Nyan bunoe boh munfarid, boh kon munfarid. Wa yanwi ma'mumun radda ala man sallama alaih. Dan iniet oleh si makmum akan jaweueb ateueh siman nyang meubri saleuem ia man ateueh nyan si makmum. Ha. Lé si makmum watée ikheun saleuem nyan jiniet jaweueb saleuem ureuëng bi saleuem keu jih. Arti teumeunang bom nyoe jih ureuëng uneuen yah saleuem ureuëng rot wie jih. Ha, meunan. Nyoe jih ureuëng wie saleuem rot ureuëng uneuen jih nyang bi saleuem keu jih. Ha. Pane man sallama alaih min imamin wa makmumin, daripada imam dan makmum laén nyang kon droe. Ha. Maka iniet ia nyan si makmum akan nyarat akan siman di ateueh uneuen si muslim deungon saleuem nyang keudua. Oh, maka iniet akan rot oleh siman ateueh uneuen si muslim deungon saleuem nyang keudua. Makna jih, geutanyoe ureuëng rot uneuen gob. Nyan igob ka lheueh ibi saleuem keu geutanyoe ngon saleuem peurtama iboh. Nyoe taniet jaweueb saleuem jih tanyoe ngon saleuem keudua, sabab tanyoe wie teuntu. Ha, ureuëng rot wie tanyoe, ureuëng rot uneuen gob. Ha, meunan-meunan. Ka. Dan jiniet akan rot oleh siman di ateueh wie nyan si muslim deungon peurtama. Ha. Ka. Geutanyoe teutabi saleuem keudua, barô mubi saleuem keu ureuëng rot wie teuh. Tapi lé ureuëng rot wie tajaweueb saleuem geutanyoe ngon saleuem peurtama jih. Ngon saleuem peurtama jih jaweueb saleuem, ha, saleuem keudua geutanyoe. Meujaweueb-jaweueb bi, ha, meunan, meubi-bi jaweueb inan. Nyan sunat. Ha, berarti na pahala laén inan nyang boleh tapeugah. Ha. Ka. Meunyoe hana tatu'oh peusigoe ngon saleuem tahallul. Ha, geugak beda ni laju daripada masalah. Ya, meunan. Ha. Ka. Meunyoe ureuëng di sampéng geutanyoe hana jikasat, beubi saleuem. Na faedah tanyoe jaweueb saleuem nyan. Kiban boh? Igoe nyan hana gata. Hana gata. Ha. Kalau saleuem, saleuem. Dan tanyoe watée tabi saleuem na faedah tajaweueb saleuem nyan. Takasai tanyoe tajaweueb saleuem. Nyang jeuet keu masalah, pat tateupeue hana kasa. Kecuali peugah, awai saleuem jih, "Yoh, hana kubi saleuem keu droe." Nah. Saja nanti katanya, nyang watée nabi saleuem, na kasat untuk bi saleuem buri. Hana hantom. Nyan meunyoe lagèe nyan, itu nyang berarti hana tarak, hana ka tarak. Peue tarak teuma saleuem hana geubi. Ka tateupeue nireh ureueng nyang model nyan. Nyan keuh nyan. Ha, keu jeuet peureulèe tanyong pat tateupeue hana keunoe. Ha. Atau tateupeue ileumèe ureueng di nan. Ha. Di nan muphom. Ka. Bermula daripada demikian, sunat niet rad, sunat niet bi, ibda, itu hadis Ali. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli qabla dhuhri arba'an wa ba'daha arba'an wa qabla al-asri arba'an, arba'a raka'atin, yafsulu bainahuma bitaslimi alal malaikatil muqarrabin wa nabiyyin wa man ma'ahum minal muslimina wal mu'minina. Rawahu Turmudi wa hasanahu. Wa khabaru Samrata, amarana Rasulullah an nuradda alal imami wa an nujaba wa an natajaba. Ha. Wa ay yusallima ba'duna ala ba'din. Ka. Keudali sunat bi dan sunat jaweueb itu hadis Ali. Nyang neupeugah lé Saidina Ali adalah Rasul seumayang. Berarti makna kana inoe seulalu Rasul seumayang sigohlom asa peuet rakaat. Sigohlom leuhô peuet rakaat. Seusudah leuhô peuet rakaat. Sigohlom asa peuet rakaat. Nyang geupaseue ya Rasul di antara seukalian rakaat itu deungon saleuem. Ha, arti na geusaleuem. Ho geusaleuem, nyan nyang mantong na neubeh tanyoe nyan. Alal malaikati, di ateueh malaikat muqarrabin dan di ateueh nabiyyin nyang ka hana ureueng nyan. Ha. Malaikat boleh jadi ada. Tapi nabiyyin, ha, nyang pasti lé cara lahé hana. Ha. Hana bak geutanyoe, tapi bak Nabi na. Hai meunoe, geujak nabi laén bak nabi nyan keu na dak, dak keutika nabi udeb, nabi laén hana lé, teutap na jak. Dan siman serta mereka itu muqarrabin dan nabi, daripada ureueng Islam dan ureueng mukmin. Jadi nyang peugah meunoe, kalaupun seumayang nyan sidroe bèk sunyi daripada jawab-jawab itu. Bèk sunyi daripada kasat mulai salam. Na ureueng, na jin Islam. Ha. Ha. Di, tamohon beuseujahteura cit. Ha, jin Islam. Hana jin biet-biet, na jin pura-pura. Hai jih hana seumayang, tapi saleuem deh. Ka jin nyan. Khanah nyan ka jin. Ka teumasok ureueng khanah. Khanah nyan dua macam. Tapi jih geusaleuem khanah tameulakèe beuseujahteura. Ka. Nyang hanjeuet keu kafé. Sabab nyan teumasok rahmat. Ha. Ah, hana sunat tapi. Meudoa rahmat hanjeuet. Meunyoe meudoa beuleu jeuet. Doa rahmat, doa peungampunan nyan kon mahal bagi kafé. Maka jeuet, tapike-pike meunoe. Nyang mualah bèk taboh nan ayah lé dalam doa. Bèk lé bin Ahok nyan. Nyang hana muphom Adam aju beutôi. Nyang Islam. Ha, dalam doa keu mualah nyan bèk taboh nan ayah nyang mantong ayah lam kafé nyan bèk bin nyan. Ha, bèk binti nyan. Lagèe nyan, ka keuh, meunyoe na awak-awak mualah nyan, bani nan. Oh, lagèe nyan, Adam aju beutôi. Bani pada asal. Ha. Adam Abdullah jadi. Ha, nan Nabi, nan keturunan Nabi. Bukan nan fitrah nyang bukan hana payah bali nan ayah. Hana payah bunan ayah laén. Ha, keu ureuëng hana ayah. Ka putôh ayah. Jih ka putôh ayah. Ha, pada ketika Islam ka putôh ayah. Ha, Abdullah jeuet. Na riwayat bin Nuh jeuet. Hana, binti. Binti. Bin Fatimah. Hana agam Fatimah. Ketika ka bicara masalah aneuk zina. Sidroe ureuëng inong geumeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Nyata jih mumè. Dudoe meukawen teuk inong nyan ngon ureuëng agam nyang laén, kon ngon si agam nyang peuzina jih. 6 buleuen keu akad nikah, lahé aneuk nyan. 6 buleuen kon sikureueng-kureueng masa amal. Nyan aneuk nyan na geubangsa keu si agam nyang bui dua nyan. Kon zina. Ureuëng zina ka hana meuzina aneuk. Kon nyoe ka nyata, Abi. Nyata kiban? Ka nyata mumè. Lé meuzina ngon si agam phon. Meunyoe nyata mumè nyan, meunyoe ragu teuseupok, peue nyata mumè ka lheueh meukawen, peue lheueh meukawen? Yo, kalau nikah kan ka nyata. Ka nyata. Oh, nyan gob. Mungkin nyata mumè lheueh meukawen, gimana nyata? Ka nyata mumè, kawin lé dengan si agam nyang keudua. Nyata ureuëng awai po. Nyan aneuk ureuëng awai. Meunyoe ragu, keumbali keupada si kawin. Ragu. Nyoe istilah sinoe, tes darah. Man padahai meunyoe lahé di aneuk nyan 6 buleuen, ka hana kira jih aneuk zina. Nampak di awai. Ya. Nyang keu tanyong pajan lahé, pajan ulu. Kan maksudnya mana? Karena penting bak 6 buleuen nyang. Ya. Kan nyang keu jeuet 6 buleuen kan na. Bék tapeugah kon aneuk si agam nyan seumeuntara dua. Bék tapeugah kon aneuk si agam nyan sabab lahé lheueh meunikah 6 buleuen. Nyan adapun ka na 3 buleuen sibeulom nyan lahé 12 buleuen lheueh nyan beuki. Teutap aneuk gob kan? Nyan lagèe huköm taklif. Huköm taklif harus meunikah. Oh. Bèk jampu turunan. Nyan dikatakan berarti. Nyan ka. Asai kamoe soe po nyang keunyan po. Po bak donya. Oh, nyan dua, ya. Meunoe, lheueh tapeunikah ureueng 6 buleuen lahé aneuk. Sementara hana awai, hana masalah sapeue. Nyoe ho tahubong nyoe. Hana masalah nyan. Habéh ya. Nyoe nyata hamil peunikah hana bangsa. Kon telah geutuléh dalam phom. Meunyoe ka nyata ureueng ulu dan peunikah keu jeuet peuseubut bangsa ureueng nyan. Untuk sah meunoe. Meunyoe tana, meunyoe untuk tabangsa ka sah, tapi apabila hana nyata bangsa, ka sah tabangsa. Ma meunyoe ka nyata bangsa, ka jeuet sah bangsa. Meuzina ngon si zani, la yunkihu zani, zaniyatu illa zanin. Nikah keu gob na peundapat jih hana meusah. Nikah keu ureuëng laén. Adapun keu jih sah hareuem. Tapi na peundapat dak keu gob pih sah karena hamal tidak muhtaram. Hamal hana geuhoreumat nyan. Hana jeuet keu edah hai hamal nyan. Nyan cit kalon sabet ilikot ilée. Tapi meunyoe hana taeu sabet. Payah eu sabet bak ilhak nasabi lé. Bak ilhak nasabi, nyan dua nyang na masalah sapeue. Kon atra gob. I Madinah na, i meunikah pih na. Tapi lahé aneuëk 6 buleuen sudah nikah. Nyan uluk hana meujan. Meunyoe ka meujan uluk keu jeuet, nyan 6 buleuen sudah tamah dua lahzah, nyan hanjeuet peugah kon, nyoe nak peugah. 6 buleuen tamah dua lahzah, lahzah uluk dan lahzah waladah, nyan hanjeuet peugah kon. Ha. Nyan hanjeuet peugah kon. Tapi 6 buleuen pat, han, tamah 2 minét nyan, han meuteumé. Nyan jeuet peugah kon. Nyoe nyang na peugah, tanak tudoh peurumoh ka jeuet. Ha. Rajulun zana bi imra'atin. Ha. Fahabalat minhu. Falamma stabana hamluha fatazawwajaha alladhi zana biha. Sidroe ureuëng agam meuzina deungon sidroe ureuëng inong, maka hamil ia, inong daripadanya si agam. Maka manakala teungku nyatalah hamilnya si inong, fatazawwajaha, maka dimeukawen akannya si inong oleh alladhi zana, nyang meuzina ianya si alladhi deungon si inong. Fannikahu jaizun, maka nikah nyan boleh. Fa in ja'at biwaladin ba'da nikahi, maka jika datang lahé ianya si inong deungon saboh aneuëk, ba'da nikah bi sittati asyhurin, bagi nam sigala buleuen, fasa'idan, maka leubeh, yasbutun nasbu, subutlah nasab. Minhu, daripadanya si agam. Ha. Wa yuratsu minhu, dan warisi daripadanya. Li'annahu ja'at bihi fi muddati hamlin kamil. Karena bahwasungguhnya si agam, karena bahwasungguhnya aneuëk itu datang ianya si inong deungon aneuëk pada masa hamil yang sempurna, aqiba nikahin sahihin, mengiringi nikah yang sahih. Nah, nyan cit neuulang, tingkat geujaweueb nikahu jaizun. Nyan peurah jih. Bèk neurabong ukeue. Ha. Ha? Hukum nikah sementara hamal itu sah. Ya, ka kabeh na. Hukum nikah sah. Aneuëk bunoe sehingga na keliru bak bab nikah karena na aneuëk kan. Ada aneuëk-aneuëk hana masalah kan. Hana peugah jai, hana jai kan. Nyoe ka peugah jai, hana jai kan persoalan karena hamil ka nyata nyoe na peugah jai, na peugah hana jai. Nyoe ureuëng peugah hana jai, jijaweueb inong ngon jai. Kabeh tu kan. Hukum nikah. Hamal ka na. Nyan pusah peunikah sementara hamal ka na. Jai, kabeh. Cit takalon ukeue lah. Nyan. Fa in ja'a bi waladin ba'da nikah, miseue aneuëk lheueh nyan baki. Keu aneuëk nyan. Oh, lom, sabab nikah bunoe nikah jai, meunyoe na aneuëk ukeue nyang seubot. Kon aneuëk bunoe. Peue aneuëk nyan? Lahé bi waladin. Fa in ja'at bi waladin. Aneuëk-aneuëk lam kandông nyan. Ha. Ba'da nikahi, sesudah nikah, bagi 6 buleuen ataupun leubeh. Fasa'idan. Yasbutun nasbu. Maka sebutlah Nyan nasab. Fa in ja'at nyan peue aneuëk bunoe, peue datang aneuëk. Aneuëk dudoe, sementara datang aneuëk. Watée datang aneuëk, 6 buleuen lahé. Aneuk bunoe itoh 6 buleuen lheueh nikah. Maksudnya mana? Aneuk nyang lahé dak bukon lheueh nikah nyan. Aneuk bui dua. Aneuk bui dua. Ya. Jadi maksudnya aneuk bui dua, bukan aneuk bui sa. Dan aneuk di luwa nyoe. Aneuk laén. Aneuk lam nikah. Cuma lam nyoe aneuk di luwa nikah. Nam kabalah. Nam kabalah lom. Wa in ja'at bihi bi aqalli min sittati asyhurin la yasqutu nasbu wa la yuratsu minhu. Meunyoe di bawah 6 buleuen, nyan hana sukut nasab dan hana mewaris. Nyan hana meukayém ngon zina ngon kon? Kan keuteumpahami ka aneuk nyan, kon. Pasti aneuk zina. Meunyoe surah lheueh meunikah lahé di bawah 6 buleuen, nyan hana meukayém zina ngon kon. Ka pasti lé dak kon aneuk jih na tagoe dalam. Ah, beutôi. Nyoe di bawah 6 buleuen. Teuma meunyoe 6 buleuen nyan geubangsakan keu si agam nyan. 6 buleuen lheueh nikah lahé. Nyoe surah hana teupeue awai. Maka tateupeue aneuk awai. Ibarat peue, Bang? Fatawa Uthubiyah dalam Fiqh Al-Islam wa Adillatu Fitnah. Nyan biasa. Nyan menentang. Nyan menentang bab ilhaq nasabi lam mahli menentang. Kok nyata, nyata po aneuk uluk sebelum akad, nyan aneuk nyan hana seubut bangsa. Uluk, ha. Nyan uluk sigohlom akad. Inan keuteuntuan bak 6 buleuen ataupun kon 6 buleuen? Ka. Meunyoe lagée nyan tanak surah, adak aneuk gob pih lahé meuteun 6 buleuen lheueh nikah geutanyoe. Maka meukait ngon aneuk jih i luwa nikah. Nyoe keuh nyan dasar huköm. Dasar huköm teukureueng-kureueng hamal 6 buleuen dan 2 lahzah. Apabila dari akad, walau nyata jih kon ureueng hana iwoe awak peurumoh. Tapi nyang geukira akad. Hana iwoe awak peurumoh. Tapi boleh jadi lheueh nikah nyan, lé huköm syarak kan huköm boleh jadi jih na iteuluduek siat. Lheueh akad nikah langsong. Oh, nyan ipeujak aju. Jih hanjeuet idawa jak peugah kon aneuk jih. Nyan saja masalah. Dan lahé di bawah 4 tahun. Tapi lheueh nyang akad nikah jih, lheueh 4 thon keudeh lahé aneuk. Hamil ka na. Lheueh nyang akad, apa kheun, akad nikah jih dan hamil. Lahé lheueh 4 thon. Nyan pih jeuet idawa kon. Nyan jeuet bak surah jeuet peunafi. Ya. Li'an membawai kepada tuduh inong. Ha, li'an tu peunafian dan terbawa kepada tuduh, tuduh peurumoh. Kan nyang secara zahir kan aneuk jih nyan. Karena tuan tak jelas. Di li'an nyoe untuk bak hakim. Teuseubut bak hakim bahwa kon aneuk jih. Nak bèk na masalah enteuk huköm akad, huköm tawarus. Banyak dengan masalah li'an nyan. Ha. Ta-ilhaq pih lagèe nyan, ta nak ilhaq nasab nyang imkan pisah ta-ilhaq aneuk gob. Oh na? Nyang imkan, bèk meunoe, aneuk umu 12 thôn, tanyoe 14 thôn umu teuh. Nyan ata hana imkan. Nyan jikalon ulang lé, nyan payah takalon kait nyan. Sabab nyata nyan kon aneuk. Jadi, apa ni, kan jeuet rayeuk pun hana wajéb beuna aneuk meuteudang. Keunong bak ubi. Darah, jadi beuna. Itu kan nyoe perbandingan contoh laén. Lakoe nyang rantau mana ya? Lalu atur juga. Jinoe nyoe melahirkan tu, jeulaih dipakai melahirkan kakak yang betina. Nyoe meuhuköm, dalam huköm fikih kan tetap berarti karena mantan di bawah 4 tahun, tidak boleh nasab. Padahai jeulaih-jeulaih nyoe dengan nyan tempo. Jeulaih na nyang betina, kan jeulaih na aneuk betina. Jeulaih na nyang betina. Ha, nyan dah masalah. Nyan baru na mahai ragu lakoe untuk imeulihat. Betul, meunyoe secara huköm fikih kan aneuk jih tidak untuk peulakoe nyang malaya. Nya, sebab iji na nyang betina kon na aneuk. Sementara sinong nyan na lakoe. I lakoe baru sah peunafi aneuk lahé di bawah 6 buleuen dari akad. Nyang keu ngeulian. Atau iji ka leubeh 4 thôn hana iwoe-woe. Sementara watèe ijak hana ijimak. Nyan bak jih Nabi. Tapi na ijimak lahé 4 thôn, nyan jih peugah kon. Walaupun secara medis kan, secara medis, kita periksa DNA, memang nyata-nyata. Ha. Itu lain. Ya. Tapi cara geukalon ka éh tadi. Kon bak darah. Meuri ju aneuk geutanyoe bak bahu, bak jak meuri. Ha, ureueng tuha nyan muka mantong BO. Ha, le lah, na kamoe na katu ikot lah jameun. Ha, le gakui dudoe kon. Tapi bak jak nyoe, bak jak bahu-bahu nyoe. Maka keuhong. Jameun kan hana teknologi nyan. Jameun. Makajih geupulang keu ureueng ahli bidang nyan. Ureueng tuha geuturi laju nyan nyoe aneuk jih. Geu-eu tapak, geu-eu bak jak, geu-eu brat meunoe teuh jak, kuat teuh jak, tu nyan gitu. Nyan kheun taif ureueng ahli bidang. Nyan payah ta-eu ulang. Kadang-kadang kiban kait. Ha. Takot teupeue pendapat. Meunoe peue pendapat. Sabab lam kitab kamoe ini na lôn baca tarikh that. Nyang penting na akad. Teumasok nikah mut'ah aneuk bansa. Nikah mut'ah. Nyan lam kitab kamoe ini na kopi dua boh ono tubai lé almarhum Ramlan geupuwoe Malaysia. Baca-baca, kalon. Tapi dek watèe jipeukawen ngon ureueng laén, hana sabab ka hana jaweueb. Laén ni tak jelas. Awaknyan na ini laén nyan. Ya, beutôi na akad. Kah, nyan tapeutrok nyoe lé. Ya. Nyan jikalon peupah. Nyan ka abéh. Ya. Rasul watèe neusaleuem seumbahyang neuniet keu malaikat dan keu nabi-nabi dan ureueng seureuta nabi. Nyan watèe hana ureueng nyan. Watèe Rasul seumbahyang nyan hana umat nabi laén, hana sajan nabi nyan. Mukmin, muslimin dan mukmin ma'ahum. Kon ma'an nabi. Ha, ma'ahum. Ha. Berarti geuniet bri saleuem keu Nabi dan ureueng nyang na iman keu Nabi. Ha. Ka. Dan na hadis nyang meuriwayat lé Tirmizi, lé Samrah, geupeurintah akan kamoe lé Rasul bahwa kamoe jaweueb di ateueh imum. Kamoe jaweueb saleuem imum, kamoe rad ateueh imum dan kamoe, dua dah. An nuradda alal imam wa an natajabu, dan bahwa kamoe jaweueb. Geuyue lé Rasul rad saleuem gob. Dan jaweueb saleuem, jaweueb ngon lafai. Arti saleuem tanyoe nyan keu jaweueb saleuem gob. Dan geuyue niet untuk jaweueb saleuem ureuëng laén. Arti nuraddu wa an natajaba. An nuradda alal imam wa an natajaba. Kiban? Oh, natahaba. Ha peue jim? Ya. Ha. Berarti kita mulai. Jadi bahwa kamoe jaweueb dan kamoe peubuet. Ka meunan makna jih. Dan bahwa kamoe bi saleuem seubagian kamoe ateueh seubagian. Bi saleuem lé seubagian kamoe ateueh seubagian. Berarti saleuem seumayang saboh sebenarnya, tapi dumpeue tapeuruntukkan keu jaweueb saleuem gob. Dan keu bi saleuem keu gob. Bi keu gob pih ngon saleuem nyan, jaweueb saleuem gob pih ngon nyan. Jaweueb saleuem imum ngon nyan, bi saleuem keu imum pih ngon nyan. Nyang saleuem saboh. Ha. Saleuem uneuen. Niet bi saleuem keu ureuëng rot uneuen. Dan niet bi jaweueb saleuem wie ureuëng uneuen, gohlom ibi pih. Tapi ka lheueh tajaweueb. Keu imum, jaweueb saleuem imum. Bi saleuem keu imum. Meunyoe ngon peurtama leubeh aula. An natahaba. Sabab amarana. Ha. Di peurintah Rasul keu kamoe kheun Samrah, kamoe jaweueb saleuem ateueh imum dan kamoe peubuet. Ha. Dan bahwa dibi saleuem, ha, geupeurintah lé Rasul bahwa ibi saleuem lé seubagian kamoe ateueh seubagian. Ha. Ha? An natahaba. Natahabu, atahabu, natahabu. Fi'il mudhari'. Ha? Haba. Nyoe naf'alu. Ma yaf'alu ma yu'addi ila dzalik. Jadi tapeubuet buet nyang membawa kepada demikian. Makna jih, membawa keu saleuem, membawa keu jaweueb, membawa keu mula. Nah. Ha, geuyue peubuet bak geutanyoe. Ha, ti geuyue peubuet rad atau peubuet ibtida. Ha. Nyang ukeue keudeh ka kon lé kamoe awaknyan ka geuyue keu ureuëng laén lom lé Rasul, antara seubagian keu seubagian, kon beuntuk maddah mutakallim. Ha, kon maddah mutakallim. Bahwa ibi saleuem oleh seubagian kamoe ateueh seubagian. Ha. Nyan peurintah Rasul. Ka. Jadi nak peugah meunoe, saboh saleuem nyan beuna tapeuruntukkan, beutapeubuet bak saleuem nyan keu bi saleuem gob, keu jaweueb saleuem gob. Sidroe ateueh bi saleuem keu malaikat, keu jin. Ha, jaweueb saleuem jin. Ha, meunan. Lé jih bi saleuem iman di tadeungoe. Ha, meunyoe di tadeungoe saleuem mantong, pih ka maté jih. Di tadeungoe saleuem mantong ka payah taplueng. Ha, putra su. Ha. Saleuem teutap saboh, "Assalamualaikum warahmatullah." Ha, tapi niet. Ha. Di sampéng taniet teubiet, taniet bi saleuem keu gob, taniet jaweueb saleuem gob. Ha. Radda, ha, yaruddu. Narudda. Ha. Saboh teuk geuyue lé Rasul, kamoe beumeupubuet atra nyan, bék hana. Nyan na peugah. Meunoe meurok geupeugét geuai, naf'ala ma yu'addi ila dzalika. Beukamoe peubuet barang nyang membawa-i kepada demikian, demikian rad atau demikian bi. Ka. اللهم أوصل سلامي لحبيبك أبي الشهداء والصالحين. السلام عليكم. Nyan na beutôi? Nyan lam seumayang. Tamah zikir meunyoe kon tujuan keu saleuem jeuet. Tapi meunyoe tujuan nyan lafai saleuem, hana waréh. Nyan tujuan nyang keu saleuem hana waréh. Bahkan tamah peukureueng pih hana waréh. Lagèe takheun. Ha? Ha. Kheun salamun alaikum, nyan pih ha. Tanyoe kan awai hana tom tapeubuet karena hana ileumèe nyoe. Karena ileumèe meutasawur keudroe, keudroe ateueh niet nyoe kan hana meusahaja that meudeh lagi. Ya. Nyan ka lheueh geupeugah soal. Nyoe lam seumayang teutap payah niet. Nyoe luwa seumayang nyan hana soal. Sabab nyoe lam seumayang, meunyoe hana taniet hana peue-peue. Tapi meunyoe ka taniet nyan payah niet, niet teubiet lah teuma. Sunat, nyoe sunat. Lagèe ini dah, Abi. Ya, ini kan abati aneuk buta. Mupo empat. Mupo. Tak kalah lagi, Bang. Kejadian. Oh, ka rumah sakit? Nah, Pak Polsek. Oh, iya. Dia ngan pergi dah. Jadi, itu buat cara buat, nyan, ya, apa yang niat tu? Hana, asai bèk niet keu kon. Meunoe, itu nyang na gatai. Tatreng keu maru. Watèe éh rukuk ka tapeujeuet, nyan jeuet. Tak payah dan rukuk ulang. Niet rukuk hana meusti. Tapi bèk niet keu rukuk ka jeuet. Bèk treng keu maru, nyan ka jeuet. Ka. ويسن للمأموم كما في التحقيق ألا يسلم إلا بعد فراغ الإمام من تسليمتيه. Dan disunatkan bagi makmum sebagaimana tersebut dalam kitab Tahqiq Imam Nawawi, bahwa bèk disaleuem ia si makmum kecuali sudah selesai imam daripada dua salamnya imam. Di bèk awai geutanyoe teubiet ngon imum teubiet. Sementara geutanyoe ureueng ikot imum. Ka habéh mim alaikum imum baru teumulai saleuem geutanyoe bandua. Bèk meunoe, bèk ka lheueh geusaleuem saboh, taikot saboh, ka meunan. Ha. Beuhabéh bandua saleuem, baru tamulai saleuem geutanyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunoe, tanyoe seumayang pih meukadah seumayang laju puhom. Meunoe. Nyoe bab jamaah nyan teumasok salah saboh daripada luput fadilah. Luput fadilah jamaah. Awai that. Di mukarana. Ureueng na imum maksud jih ka sujud di jih. Meunan jih gerak refleks. Baru sunat sujud, imum ka trok lam sujud baru mulai. Nyan baru na pahala jamaah. Ka trok imum bak muntakal ilée baru tamulai peubuet nyang keu mutabaah. Ha. Ka trok imum ka trok lam sempurna rukuk, baru tamulai rukuk, baru na pahala. Intinya, hanjeuet dua-dua ikuti terus ya, dua, dua. Hanjeuet dua-dua. Hanjeuet refleks. Meuhan hana pahala. Ha. Di awai geutanyoe atau tiga. Nyan alasan. Karena belum lebih awai makmum. Baru kajak di imum, keu makmum ka. Nah, berarti nyan pahala jamaah sah. Di pahala jamaah gadôh. Lôn peugah, gadôh pahala jamaah teumasok hana tupat. Ya, ya. Hana tupat sah. Teumasok lôt idong ureueng antara saf. Nyan na idong sidroe lôt. Nyan jareueng lagèe nyan, nyan hana fadilah jamaah. Ikot sah. Bahkan neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, bid'ah nyang paleng mungkar, seumayang hana rapat sah dan hana tupat. Nyan mungkar. Jadi ureueng beungèh, ada peugah sah, ureueng. Droe teupot urat nonton. Kan urat bak kawan huköm. Nyang bukan nyang urat. Lah sunat, sunat peugah jih, sunat peuingat. Ha. Wah? Meunoe. Sunat imum geuminah, makna beupaleng geuminah dari teumpat seumayang nyan. Atawa meunyoe hana geuminah, geupaleng uneun geuh keu makmum. Isyaratnya. Tujuan bék bateue pahala jamaah makmum nyang beudôh hana udhur. Sabab tanyoe hanjeuet beudôh ilée meunyoe imum gohlom geuminah bak teumpat duduek nyan hanjeuet minah. Meunyoe taminah hana lé pahala bunoe. Maka sunat imum geuminah. Bahwa ka lheueh geuminah imum baru taminah geutanyoe. Atawa geupaleng uneun keu makmum, na makna imum ka geuminah dari teumpat duduek. Nyan baru tanyoe hana udhur, tapi ureuëng na udhur hana masalah. Ureuëng gohlom geuminah imum bak teumpat seumayang hana udhur untuk beurangkat, nyoe bateue pahala jamaah. Ha. Kan udhur ya pasang-pasang sikon ke tadi ya? Oh, gara ipe. Awak pasang sikon jih kan dari ibadat ke ibadat. Ipe. Meunyoe angén nunggu dah betul dia. Ya. Ha? Meukruh nyan meukruh bihasabi jamaah. Adak ka lheueh nyan bihasabi. Meukruh beudôh laju. Karena sikira-kira jamaah. Bak meunoe kaedah umum jih. Ayyu qiraatin tuf'alu bihasabiha tafutu fadilatuha. Apapun meukruh nyang tapeubuet karena sikira-kira buet nyan, nyan leupah fadilah. Bihasabiha. Nyang meukruh tanyoe beudôh le, hana geubeudôh imum kan bihasabiha, kan, karena jamaah bunoe. Meunyoe tanyoe ureuëng seumayang sidroe peue masalah? Bunoe, imum na jamaah, tapi seumayang sidroe, itu lam jamaah, seumayang sidroe. Tapi hana kaitan dengan jamaah, kan? Meunyoe lagée rapat saf nyan kan hubungan dengan jamaah. Adak nyoe hubungan jamaah sama dengan baru geukira abéh jamaah, imum harôh beuranjak. Nyan lé yana beuraya, bak yana sa. Di salat ada ganggu. Hana. Nyan kaedah. Biasa biha. Nyan, ata ikheun biasa biha nyan teumasok pakai meukruh beudôh tanyoe sementara tanyoe ka lheueh seumayang. Nyan mantong meunyangkot deungon jamaah. Biasa biha. Meunyoe ureuëng ka nyan imum hana meugerak. Ureuëng ka biasa ya adah. Ya adah na kira Allah ni. Nyan pih meunyoe masa, Waalaikumsalam. Umat. Teungoh nonton buet meuteujih, meuteujih Idi nyoe. Oh, ateueh poh 12. Ya. Ya. Tabeda jih. Nyang kon biasa habéh hana masalah, nyang cara umum jih. Nyang keujeuet biasa habéh na qablah na ba'da. Biasa habéh. Ai sah nyoe ka lheueh seumayang jih. Tahu na? Peutupat sah nyan ka sunat sigohlom tamong lam jamaah. Tapi nyan ka geuh itu. Nah. Ka. Nyan mungkin nanti nyang tapupah. Malah lagèe awak meunoe nyang keuh ibadat. Ureueng ramé ibadat, tapi nyang geutueng kon mandum. Ha, nyan beutôi. Cuma deungon tacipta droe beurôh lam tueng, nyan sagai. Padum droe, padum droe, wai keudeh beurôh lam tueng. Nya, nyang keubeuna lam ulèe nyoe kubeuet bak nyan. Bèk deuh ka tuwoe. Sabab beuet siminggu sigom nyoe hana lam ulèe deuh keubeuet, hana kira ureueng beuet lé. Meunyoe beuet di uroe teuka tabeuet. Ya. Ka. Wa yusannu lil ma'mum. Nyan, nyan syarat. Nyan sunat. Dan bermula kait dengan mukmin beserta sebut salam, beserta sebut salam imum ala ghairil muqtadin amamahu wa khalfahu. Ka. Bunoe surah likot sunatkan lam hadis bunoe na geuseubut minal muslimin wal mukminin. Ka meunan? Ka geuseubut muslimin, keupeue geukheun mukmin lom. Nah. Ka. Terus, wa taqyidu bil mukminina ma'a dzikri salami imami ala ghairil muqtadin amamahu wa khalfahu, wa salami ghairihi ala man amamahu wa khalfahu, wa ma'a dzikri raddil ma'mumi ala ghairi min riyadati. Nyata geutamah lé Zakaria, lé Zakaria Ansari. Geuseubut mukmin, teutan na seubut saleuem imum. Ha, di ateueh kon muqtadin, ureuëng duek-duek biasa. Atau ureuëng likot, boh ureuëng seumayang, boh kon ureuëng seumayang. Ikeue pih meunan. Teuh ureuëng seumayang beuna kasat cit bi saleuem. Ha, atau seumakmum seusama makmum. Nyan ata geutamah lé Zakaria. Lé Munawi hana geupeugah ata nyan. Ha, di lam matan Minhaj hana nyan. Ha. Ka. Kiban? Jaweueb saleuem. Nyoe jaweueb saleuem lam seumayang, ha, hana padum. Sabab nyan kon, bukon, kon kitab muayyan. Nyang jeuet kitab muayyan. Ah, mar bak peurayeuk sagai. Peurayeuk nyan ka that sikit. Ah, nyan kon ziyadah rukun. Ha, kon rukun seumayang nyang takheun nyan. Walaupun miseue rukun. Mana ka hanjeuet keu Fatihah keu ayat? Fatihah keu ayat sigoe teuka. Lagèe lafai seulaweuet, lagèe jabah seulaweuet deungon lafai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Meunyoe keu Nabi nyan apa pun jeuet. Bukan meunyoe Allahumma shalli ala hanjeuet. Meunyoe deungon dada. Bukan seulaweuet, lagèe jabah seulaweuet deungon Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, nyan ka kira ziyadah. Nyan ka kira rukun rayeuk meunan. Tapi nyan Geutanyoe assalamualaikum ka hana cara laén jih. Hana saleuem laén. Saleuem na lafai nyang beda-beda untuk bi saleuem. Lagèe seulaweuet le lafai nyang na rukun seumayang, na seulaweuet keu rukun. Ha. Ha? Oh, khitab nyang kon Nabi dan kon Allah hanjeuet muayyan. Tapi kon muayyan. Ha. Makna muayyan, nyan kum nyan hana muayyan. Nyang jeuet muayyan alaika. Nyan nyang jeuet. Nyan nyang na tateumeung nyang sareh. Meunyoe muayyan alaika, nyan jeuet nyang kon Nabi dan kon Allah. Hai geupeugah jih inan bak tayeuk nyan hana patut takitab nyang kon Allah dan kon Nabi lam seumayang. Nyoe hana ka hanjeuet takheun, lam amin, kenapa takheun amin? Ha. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lisairil muslimin. Nyan kan doa. Nyang alaikum meunan cara meudoa. Ha. Alaihim salamun. Meunyoe tapeurayeuk. Niet zikir karena ka tapeurayeuk, ka tapeuthèe, karena dua macam inan. Kheun saleuem dan kheun zikir. Bèk hi bahwa geutanyoe jaweueb saleuem gob lagèe luwa seumayang. Nyang maka payah niet zikir. Nyoe keuh. Nyang hinan keuh na fadilah syarak geubri keu geutanyoe atra-atra nyang han jeuet, tapi deungon na catatan laén nak jeuet. Nyoe lagèe meunoe tinggalan droe di jih. Teuputa-teuputa niet man. Sabab na meuisyarah keu bit thèe. Maka niet zikir, padahai tanyoe hana nyang isyarah bit thèe nyan hana. Tapi karena na sarif keunan, maka payah niet. Dua. Nyan teumasok meunyoe geucontoh lam kitab tasawuf, han geubi jaweueb, han geubi seuôt, panggilan ma deungon cara tapeurayeuk seumayang. Nyan hana ka sah. Walaupun jih pih wajéb. Ha. Panggilan gurèe. Nyang keunan peue hana, bèk hana sah seumah, hana sah taát makhluk di ateueh maksiet Khalek. Ngon taát makhluk maksiet Khalek, walaupun ma maksiet Tuhan. Nyan ka hana geubi taát karena ka ngon taát nyan maksiet jih, maksiet Allah. Jaweueb saleuem, jaweueb, peue kheun, jaweueb gob idin, takheun ayat nyang muphom keu idin, meunyoe hana takasa zikir ka patéh. Udkhuluha bisalamin aminin takheun. Tapi ka that idin gob tamong. Baté seumayang. Padahai Al-Quran tabaca. Ha, nyan teumasok salah saboh daripada nyang baté. Ka, dua teuk. Wa sunna niyatu khuruji minas shalah bi taslimil ula. Khurujan min khilafin fi wujubiha. Dan disunatkan akan niet teubiet daripada sembahyang deungon saleuem pertama. Pakon? Karena muraah khilaf. Na pendapat wajéb niet teubiet. Teumasok khususiah pendapat Abu Syuja'. Lam matan Takrib, tamah rukon seumayang, niet teubiet lam seumayang. Nah, wajéb meunurot pendapat Qadhi Husin wajéb. Dan nyoe taniet sunat. Nyoe lagèe bunoe surah. Bèk na sarif. Ha, nyang sunat niet, nyang hana sarif. Adapun ka na sarif, nyan ka wajéb niet. Nampung sarif lagèe surah bunoe. Na taniet tapi saleuem keu gob, atawa niet jaweueb saleuem gob. Nyan beuna niet teubiet. Beuna niet teubiet. Meunyoe hana, bateue seumayang. Ma hana taniet sapeue teuh, nyan sunat niet teubiet. Hana taniet sapeue, sunat niet teubiet. Nyan. Ka. Bermula taseuréh deungon sunat, itu min ziyadati. Ya. Wa sunnah nyan jak tamah, nyan ata geutamah. Tapi meunyoe matan minhaj, hana geutamah lé wa sunnah. Sabab ka geuatah u likot keudih. Berarti niyatu khuruji ju buet. Ya, niyatu khuruji. Tapi makna jih sunat cit. Cuma geutamah na bèk meuawa geutanyoe. Pike jiôh that atap ka. Ha. Ka. Nyan ka habéh rukon keu-12. Rukon keu-13 tertib. Masalah, nyang ka geupeugah lé Abu Tengah nyoe, maksud bak saleuem nyang pertama, taniet teubiet ini. Nyan maksud